Хьуна хьайн лозург йицлора, ткъа цхьаъ лош хилар хьайна хиъча. Хьан сирла, дог цӀена, къинхетаме юьхь кхулура, тхох цхьаъ кхоьлина гича. Сайн дахарехь цкъа а ахь хьайна еззара гиъна гина вац со. Иза тхуна яийний бен, нагахь оха юург и хилча. Хьо-м буса набарна а ца юьжура, тхох хӀора а набарна дӀатевжиний, хьаьжний бен. ХӀара деккъа бераллехь хилларг дац-кх ас дуьйцург. АллахӀ Дала тхоьх къинхетам беш, тахана а, кху сохьта а тхоьца латтош йолу тхан ненан дикалла ю хӀара. Цо Деле тхо доӀанехь доьхуш хиларна ду аьлла, дог тешна ву со, тхо тахана хӀокху хьолехь Дала латтор. Кегий долчу хенахь Ӏовдал лелаш, харцхьа лелаш, бен дацараллин гурашкахь вехаш, дуккха а хенаш яьхкина. Хан мел ели, кхета а кхийти. Аьлча а, заманца Дала кхетий-кх. Кхетор бу-кх Делан къинхетам. Ас сайн цхьана байт юкъахь яздина ма-хиллара, сан массо а гӀалаташ ца хууш девлла а ларий, гечдарца къинтӀера ялалахь суна. И цхьа дехар ду-кх сан хьоьга. Хууш ву хьуна со, нана, хьан декхар текхна со цкъа а верг ца хиларх. Маржаъ, сан хьоме нана, сан йиш хилча, нагахь и дан тарлуш хӀума а хилча, кху дуьнен чохь сайна яздина долу дахар а, хила доьгӀна самукъа а, Дала елла сайна йисина йолу могушалла а хьуна юьтур ма яра ас. Тахана ас хьох деха дийцахь, хьан тхоьца болчу къинхетамах, адамаллех, догдикаллех лаьцна шуьйра со дийца волахь, кхоьру-кх со, нана, шен нана йоцург гӀайгӀане вожарна, кхоьру со, нана, сайн дийцарх бахьана а хилла, цхьабо делхарна.